Prezidente Repúblika garante negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste no Indonézia sei hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak. Daudaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho delegasaun sira, inklui Embaixadór Timor-Leste ba Indonézia, halo hela diskusaun ba negosiasaun formál fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia ba faze daruak iha Yogyakarta, Indonézia. Nune'e wainhira jornalista sira husu perspetiva Prezidente Repúblika José Ramos Horta kona-ba negosiasaun fronteira marítima entre Timor-Leste ho Indonézia, Xefe Estadu hatán katak ho lideransa Xanana Gusmão nian, nia garante negosiasaun ne'e sei hetan rezultadu ne'ebé di'ak ba país rua ne'e. Ha'u konfiansa 100% ba maun boot Xanana, nu'udar líder nasionál, nu'udar Primeiru-Ministru, ne'ebé hakaas negosiasaun fronteira terrestre, fronteira marítima, ita relasaun metin loos ho Indonézia, maun boot Xanana relasaun metin ho Prezidente Prabowo, sira na'in-rua sei hetan solusaun ne'ebé di'ak ba Indonézia, di'ak ba ita. Portantu, iha tempu badak sei rezolve situasaun fronteira terrestre iha Oekusi i fronteira marítima. Prosesu la'o di'ak. Negosiasaun formál ba fronteira Timor-Leste ho Indonézia iha faze dahuluk hala'o iha Dili iha fulan Agostu tinan ne'e, no faze daruak hala'o iha Yogyakarta, Indonézia, no faze datoluk sei hala'o iha fulan Abríl tinan oin. Bainhira negosiasaun fronteira marítima la'o ho susesu, Indonézia sei permite Timor-Leste atu kompleta nia soberania marítima no direitu soberania ne'ebé importante tebes ba governasaun efetiva, konservasaun tasi, jestaun rekursu no seguransa nasionál Timor-Leste nian. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia iha Marsu tinan 2018. Timor-Leste no Austrália asina ona akordu ida iha Nasoins Unidas iha Nova Iorke, ne'ebé halo delimitasaun ba fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Ekipa kobertura, GMN.